Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Llah. Temsagaɣ kidwem d vidyu jdid nhar-a, g ij n lqiṣṣa aytma. Lqiṣṣa-ya marra ssneɣ illa dawem tḍa aytma. Lqiṣṣa fiɛlan, necc s timmad-inu, umi ǧa tt-sewjadeɣ, umi ǧa xezzareɣ ssinaryu, mamec i s ɣa ggeɣ, mamec i tt-ɣa ɛawdeɣ. Ṣaraḥa aytma lqiṣṣa-ya teqqes g wur s kulci. U necc ṣaraḥa, yeɛni, tḍa-yi, umi ǧa qqareɣ-as mamec i s ɣa ggeɣ a sent-ɛawdeɣ i iwdan. Fa tmenniɣ walakin aytma, axir maṭaf, ad tiri d ij n ddars d ameqqran i iwdan i ɣ-itebbaɛen. Tcekkareɣ-ken kadalik aytma marra, x ttaɛaliq-nwem, x ttecjiɛat-nwem, x wawar-nwem i d-itakkwen d aṣebḥan. Fa iwḍa-yi-d ij n ttaɛliq mamec ɛad aytma, ij n mutatebbiɛ wala mutatebbiɛa, isem-nnes wa tbin ca, aɣlab n wasmawen wa tbin ca, yeɛni tban d yinat wa d lḥuruf. Tenna-yi tiqa ɣari ij n mmi, ɣas 5 snin, qqaren-as, isem-nnes Nadir, amacnaw necc. Tenna-yi tmenniɣ in ca Llah, ura yenna-yi tmenniɣ dinna, mamec umi wa ssiɣ ma d ɛayiz ma ṭṭemɛeɣ. Tmenniɣ ad yiri amacnaw cek. Fa aytma madam newweḍ ɣar lmustawa-ya, wa lḥemdulillah, twaran dayen x iwdan tfawt. Ntmenna in ca Llah, u dɛat kidi marra g uḥenǧa in ca Llah. Ad t-iweffeq Ṛebbi, ad yiri ṣaliḥ in ca Llah, i lwalidin-nnes, i lɛaila-nnes, u ad yiri in ca Llah di lmaqam i ǧa wa t-iwwiḍ ḥedd in ca Llah. Fa nebda lqiṣṣa aytma. Lqiṣṣa-ya iǧǧan, tmenniɣ ad testafdem. Lqiṣṣa-ya teqqar ij n ssiyed, ij n ccab, di lɛumar-nnes, biḍḍebṭ ad niri aqc di 30, yemken amenni. Ccab-a waqa manit yaɛreḍ ɣar ddjar-nnes, ixeddem ig ij n ssiyed nneɣni tafeǧǧaḥt. Ixeddem kides, izeddeɣ kides dini, itɛica kides dini. Ssiyed-a waqa manit ccab-a, ɣas yemma-s wa, baba-s, aytma-s wa ɣas ḥedd. Yemma-s, ɣas yemma-s temɣart, usa tzeddeɣ di ddjar-nni. Fa ddjar-ya wa, deg izeddeɣ, ixeddem ig ij n ssiyed mamec umi nniɣ tafeǧǧaḥt, barra cwiya i ddjar-nni. Fa iteṭṭes kides dini, yemma-s-nni tessajjad xas ammu, ittsewwaq xas marra zi marra, ila axirih. Yemma-s-nni, tbubrect wa, wa ɣas bu lmuɛawana, aḥenǧar-nni i t-itɛawanen. Aḥenǧar-ya wa, ccab-a waqa manit, umi qqareɣ di lɛumar-nnes qeddam n qedda, ɛla ḥal 30 sna, wa yeǧǧi bu taltemma di leɛqel-nnes. Maci wa yeǧǧi bu taltemma, walakin wa yeɣri ca. Ljehl, wa yessin ad yeɛri, wa yessin ad iɣar, wa yessin, maci yessin, wa yeǧǧi d abuhari, walakin d nniyt. D wa d lmusṭalaḥ i ɣas ad nessers nican, d nniyt. Yeɛni, ay waḥed inna-s ca lḥaja, tiqat, ikess-itt ma awar min ma inna-s bnadem, ikess-itt s meḥmel ljidd, yeɛni, iqqar-as 80 iǧǧan nican. Fa ṭṭabiɛa-nnes, ufiɣ mizi umi tɣa tfessax, yeɛni, ṭṭabiɛa-nnes, illa annahu dayes nniyt, dayes nniyt. Fa izeddeɣ ig ssiyed-a waqa manit, ij n nhar yaɛwaḍ. Yaɛwaḍ ig ij n nhar n ssuq, ikka-d x ssuq iwya-d ca n ḥwayej, ixḍer-d ɣar ddart, isqaqeb, yudef ɣar ddart, yufa yemma-s walu. Iffeɣ-d, kumuṣi itberreḥ, ma teẓrim yemma, jwan dini, ma teẓrim yemma, ma teẓrim yemma, ma sekka yemma, ma sekka yemma. Iwdan nnan-as, a weddi, ur t-neẓri ca, ur tbin ca, ruxa, cḥal zeg wamir, ca n yumayen, u neccin tɣir yemken traḥ ḥedd, niɣ kada. Dini iwdan iǧa ẓarren-t, yeɛni, wa t-ẓrin ca, netta wa t-iẓri ca, akid annahu netta yusi-d zɣar wenni, mi ɣa ixeddem amenni. Ma sekka yemma, ma sekka yemma, iɛeṭṭar cwiya, ikumuṣi yesnekkar tɣuyyid, ɛibad Llah, ma teẓrim yemma, ɛibad Llah, ma teẓrim yemma. Ṭṭuɛen rebɛaḍ n iwdan, aɛzun kides, da aɛzu da, aɛzu da, aɛzu da, aɛzu da, walu. Fa sfaqen-t iwdan, nnan-as, a weddi, mac madam tɣib actu acku tessin ma teǧǧa, raḥ a jadarmiya. Diklari-yasen i jadarmiya, awi-yasen mara ɣak ca n teswiɛt, ini-asen, a weddi, qa yemma tweḍḍa, lɛadad n wussan. D mani i iga, iraḥ jadarmiya, ssiyed s nniyt, wa yessin ca, yudef ammu, gẓa la brigade. Nnan-as mi d-aɛezzu, inna-as, a weddi, qa aɛezzu deg déclaration x yemma. Mi t-yuɣin, inna-as tweḍḍa. Bcḥal zeg umi tweḍḍa, wa ssin, xlina wa nxeddem xarej umcan, ruḥeɣ-d, wa tufiɣ ca i ddart, wa ssin mi teǧǧa, wa din ura, leḥwayeǧ-nnes aqa-ten di ddart, wa ssin xwi ɣa traḥ, wa ssin wikti tijuɛ. Aɛezzun iwdan, aɛezzun, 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 aɛezzun. Jadarmiya-nni ggin-as ij n lbeḥt li fa'idat lɛaila, qeyyden-t ɣas, xzan li inna wa din wet tamɣart, ḥmi neqqa jadarmiya cɛawen di lbeḥt. Matalan, uǧwid bnadem inda ṭṭumubil, uca draɣ i jadarmiya, ma xum di kican gjan, ma tufim di can sbiṭar, ma kada, qa tamɣart tweḍḍa, di lwesṭ n ddjar, yeɛni ma yuqeɛ ca, ma textafa, yeɛni si tḥedd niɣ, Llahu aɛlam min i s-yuqɛen. Ɛdun ca n reyyam, ɛdun nhar amezwaru, nhar wis tnayen, nhar wis tret yyam, nhar wis rebɛ yyam, asen din ij n wanu. Anu-nni, dayes aman, igebgeb s waman hada. Anu-ya waqa manit, teccuren zayes iwdan irmar. Ssen zayes rmar, Din iwdan, wa zzas ssen ca aɣlabiya n iwdan, walakin din laqalliya n rebɛaḍ n iwdan ssen zzay-s deg wanu-nni. Rebɛaḍ n iwdan wa ǧi bu aṭṭas, ɛla mec d-yusa tteqrir n ljadarmiya. Lmuhim, anu-nni umi ɣa ɛdun ca n reyyam wa ɣari umi tweḍḍa tamɣart, ikumasa iticced zzay-s ca n ccum. Ccum-nni, wenni ɣa iraḥen dini zi temɣarin, nix zeg iryazen amu d-issiri aman bac ad yini waɛd yinat, dabbet-nnes nix d tixswin-nnes nix yinat. Itaf annahu din ccum, wa iḥri iteffeɣ-d zeg wanu-nni. Anu-ya ɣa abaɛra-nnes, bac ad t-newṣef, ɣas aqemmum amya, ggin-as ijj n tceḥḥiḍt bac itsemma wa as-neṭṭun iḥenjan imeẓyanen. Ggin dini ict tbasant, amu tbasant, mec neqqar-it yinat, yeɛni, am ccɣer ca n rbanyu d ameqqran, ggin-t ssimma. Tfarraɣen dayes aman, ssen zzay-s ddwab, rmar, tixswin, iseɛdan, lmuhim, ay bnadem ɣas dabbet-nnes itawi-t-id dini. Fa iwdan i iraḥen daɣ ɣa wanu-ya, kkin ccum. Kkin ccum deg wanu-ya waqa manit. Kumaṣan ccum-nni itaḥ yanni, raḥen twaṣt. Twaṣt-nni tejher. Duren iwdan-nni wa as-tiḥen ɣa wanu. Duren rebɛaḍ n iwdan, zeg yinni umi ixeṣṣen ssini, yeɛni ṭawanča, swin ssin aman, timɣarin d iryazen, duren tqiyyan, ḥacakum. Samḥet-ayi x lmusṭalaḥ waqa manit. Duren yeɛni tarant, duren hercen. Ṣafi tuqeɛ manaya sbedd. Sbedd kkan iwdan, raḥen ɣar lmqeddem, nnan-as a lmqeddem, qa anu ifrani, qa wa smin dayes. Ma d ca n ddabbet i d as-yuḍan, ma Llahu aɛlam, ma d ḥedd i s-inḍaren ca n texsi, ma kada, ma kada. Lmqeddem, muhim, nejmeɛ ɣa ict tmzida. Fa mec iṣar mi iwdan ma tnejmaɛen di dcurat, tnejmaɛen ɣa tmzidawin. Lmqeddem-nni ijmeɛ-iten daɣ ijj n jemɣa ɣa tmzida, fran, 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 inna-as tiwecca, ḍaruri. Yinni mi ɣa ǧǧa ddwab marra d rmar, ɣat Llah ḥmu walidin, mu tfeqdem bu ca n ddabbet, nix ca n ḥajet. Qa anu, ma tuḍam dayes ca n ḥajet, ma kada, qa rubbama mara ca n jnza umi yefqed ca n ḥajet waqt-nni. Qa anu ifrani, qa yemken tuḍa dayes. Xalina ccum i zaz di tarin, d manay-nni ra wa ǧi bu ɛadi. Muhim, iwdan kumaṣan ssukkaḍen tabrat i wenni, mecnu, matalan, cekkeɛ gdis, mu tfeqded bu ca n ddabbet, mu tfeqded bu ca n texsi, ca n uqzin, ca n yinat, nnan-as wa nefqid walu. Lamr n wanu-nni wenni, staɣellan-t iwdan, fa ituqeɛ ḍaruri, xeṣṣa nexẓa min dayes ɣa dixer. Lmqeddem-nni, d ccix-nni umcan-nni n teqbict taqa manit, raɣen-as i lqayed. S sɛadat lqayed, qa ɣax ijj n wanu, nestaɣella di dca, fa Llahu aɛlam min d as-yuḍan, ḍaruri xeṣṣa ad nawa, yeɛni, nexẓa mec is ɣa neg. Lqayed inna-as wenni netta yusi-d ra netta, stedɛan-d ijj n ssiyd, wa ǧi bu lwiqaya lmadaniya, walakin ijj n ssiyd iqqaz anuten. Meɛruf annahu ihukka deg wanuten. Matalan, ca n tpumpa tbuca. Lmuhim, waxxa mec ḥama anu yuǧǧ ɣa ihukka dayes. Ẓarren-ten iwdan-ayina, ɣaliban tirin tekken zi sseḥra nix zeg yinat. Meɛrufin, yeɛni, s ttenqib, qqazen anuten, ɛeddren anuten, lpumpa, kada, ila axirih, mes'ala ɛadiya di hwa. Ssiyd-a waqa manit, ihwa. U netta wa ǧi bu bɛid zi lminṭaqa-nni, yeɛni izeddeɣ dini, fa stedɛan-t-id, nnan-as ax tɛawned, lqayed, yeɛni, iwdan i ǧan din ṭaf-ṭaf-nnes, stedɛan-t-id. Umi t-id-ɣawyan, wwin-t-id, ihwa ssiyd-a wa, ggin-as sɣur-nnes, ssawan, tak, tak, tak. Umi ɣa ixḍer s wadday, netta ikta tyarna-nni deg waman amya, titban-as-d tamɣart, s waruḍ-nnes, tuf deg waman, li'anna aṭas zeg umi qa tini. Samḥet aytma ḥit weṣfeɣ-awen-d lmechad-a waqa manit, walakin lwaqiɛ d wa. Li'anna lqiṣṣa mec i ttas, mec i tntlexxaṣ, ḍaruri umi, yeɛni mec i tufin, mekda. Fa ssiyd umi ixza s tyarna-nni iɛqer tamɣart-nni. Tamɣart-a taqa manit, d yemma-s n ccab-nni ǧi isɣuyyun amenni. Isɣuyyu, a ɛibad Llah, ma isekka yemma, ma isekka yemma. Iraɣ-asen-d, men ketrat, yeɛni, rfwaḥ-nni dini d yinat, icedd tinzar-nnes, inna-asen qa min da, wak, wak, a ɛibad Llah. Qa yemken d frana mi xef ǧa taɛezzumt wara ineɛdan, qa yemken nettat. Lmuhim, iqqim din ssiyd-nni, ssawan-as asɣur n dɣya, ssawan-as ijj n yinat amecnaw, iɣaɛinen, nix as-nsemma, wenni mi d-ikessin, yeɛni, leḥwayej n teẓḍent, kessin di, s wi txeddmen teswari. Ssawan-as, ggin-as ijj n usɣur n ssa, ijj n usɣur n ssa, zeyyan-t nawa yawya, nnan-as, ɛemmer-it-id amenni ggin-at. Yuqeɛ lamr, raɣ lqayed qa din iḥḍa, iraɣ ijadarmiya, jadarmiya tusi-d firqa ttecxiṣ lqaḍa'i, dxel-d ssulṭa, yeɛni annahu aqa qibar i ijj n jarimat qatl, Ma ṭṭameɣ aṭṭuḍ-ad qa manit, yeɛni yemken ddewwex niɣ yemken Llahu aɛlam, li'anna tcaṣṣin nettat deg wanu-nni. Lmuhim, umi d aɣ jebden tamɣart-nni, ira ɣasen, inna-asen qa frana. Ssida wa qa ma taḥenjiɛya, qqaren, ɛla ḥsab, yeɛni, mec d-yusa di lmeḥḍer, itru, isɣuyyu, iqqar-as: A yir lalla yemma-inu, i d ayi-ijjin weḥdi, annahu qa imenḍax ruxa, umi ɣa yurix, umi kada, umi kada. Li'anna d yemma-s, Allah iḥsen ɛawen. Ssiryen-t-id, tamɣart sbeɛden-t amyin, xḍer ǧadarmiya, ggin-t tsawa i wanu-nni, ggin tsawa-nni ijj n ssiyed nneɣni, yusi-d zi lwiqaya lmadaniya, xezzan ma din tifen ca n l'adat ljarima, maca ḥaǧat kada, ufin walu. Ṣafi, aman-nni dan ixeṣṣ-asen yuqeɛ ɣasen ijj n ṭṭariqa nneɣni asen-t-ggen wa n-tefraḍen s kurci. Aman-nni, anu-nni ad issaɛd, ad itwaɛqem, rubbama ad yiri tsemma iwdan wa zemmaren ad swen mustaqbalan. Ura ira irmar. Lmuhim, ad nkemmel x lqiṣṣa-nneɣ a aytma. Ǧadarmiya nnan-ac min ɛna tamɣart-a, neṭqen-d marra tarwa n Ččar, nnan-ac a weddi qa tamɣart-a qa manit d frana. Ssida-ya ta qa manit ɣas kda u 70 sna. Tamɣart-a ta qa manit tzeddeɣ weḥd-s. Ummi-s haqec tamectwara ma sidi, haqec titru, meskin yuḍa di nqibar-nnes, Allah iḥsen ɛawen. Min iɛna wa qa manit, inna-c a weddi, nnan-as ǧadarmiya iwdan, yeɛni ttesriḥat n iwdan, yeɛni ruxa x ttesriḥat ay ɣa nebda lqiṣṣa. Nnan-as a weddi qa ssida wa ixeddem ɣa ijj n ssiyed. Ssiyed-nni wenni. Qa min umi ɣa nini ijj n ssiyed ɣas nnufud, ɣas tinɛacin, ixeddem ɣas mmi-s لسنوات عديدة. Zeg umi d-iǧǧa d ameẓyan, iffeɣ zi lmedrasa, wa yeɣri ca wa kda, iltaḥeq kis ɣa ssida, wa ixeddem kis. U annahu tamɣart-a qa tzeddeɣ weḥd-s, netta qa izeddeɣ kis di mara zi mara igunni, taruḥ ɣas tamɣart-a, itawi-as-d min ɣa tecca kada. Nnan-ac walakin a sidi, qa tamɣart-a ta qa manit rebda, ǧa wa teǧǧi bu mliḥ ag bab n firma-nni mi ɣa ǧa ixeddem mmi-s. Mayemmi, nnan-ac a weddi ǧa rebda ijj n ṣṣiraɛ jar-asen, teqqar-as qa twid a yemmi, qa tessawaḍeḍ xas, ca n txarrus wa s-txiriseḍ, ca n lmakla wa s-ticced nican, ca uṭuɣa wa kic-tiggi, haqec timɣar meskin wa yeggi walu. Ntaqlen ǧadarmiya ɣa ssida wa qa manit. Zeɛma, rubbama stacfen, yeɛni, man nnuɛ n ṣṣdeɛ i din jar-asen, rubbama, yeɛni, ɣas yiri ssabab ad t-ineɣ tamɣart-a ta qa manit. Fa walakin qbel ǧadarmiya ma ad ntaqlen ɣa ssida wa qa manit a k-isḥeqqen, nnan-ac rubbama tamɣart-a, yeɛni, ari wa t-ineɣ i ḥedd, yemken ari tuḍa da qa manit. Fa Ččar-nni meɛruf, u ay minṭaqa dayes timɣarin tayment, yeɛni, deg wanu niɣ di ca n tara, itiri ɣasent ijj n uqḍuḥ ɛebbunt ɣa teffeɛ, li'anna lqiṣṣa umi qqarex wa tuqeɛ wiḍna a aytma. Yeɛni, tamɣart-a ǧa ɣas teggen ijj n twexxer di lɣarb, teggent, kessin ijj ufiru yammut, qqnen-t ɣa uqḍuḥ, aqḍuḥ-nni kessin-t ammu, kessin ijj n ucqub mi zi ččan zeg wanu. Ɣaliban anu-ten amec ugin ad tirin ččuren d imeqqranen, wa ɣas itiri bu uṣdir. Kul ijj-nni ikessi aṣdir-nnes, itcar-d zzay-s, itarra-t-id deg ufiru-nnes, deg uqḍuḥ-nni, ikessi-t-id, iṭawweɛ-d. Fa anu-ya xzan, ma ɣas ufin bu ca n uqemmum ammu, yeɛni, tader ɣas jarct, yeɛni, bac ad nini rqub haqec din i rebda. La, seqsan tarwa n Ččar, nnan-ac a weddi, qa wenni d-itasen, ikessi-d aṣdir-nnes, ikessi-d aqḍuḥ-nnes mi zik tɛemma, itaḥ iṭawweɛ. Fa tamɣart-a ta qa manit xzan ma din ufin bu uqḍuḥ-nni-nnes, wa din t-ufin ca. Xzan ma din ufin bu usɣur-nnes d rqub-nni mi zi tɛemma, wa din ufin ca. Duren ɣa ddat ǧadarmiya, ddat-nnes nettat, ufin taddat-nnes ɛad dayes rqub-nni, u dayes aqḍuḥ-nni. Yeɛni tamɣart-a ta, umi d-tusa, yeɛni ɣa wanu-ya wa qa manit, tusi-d mebra matériel-nni, niɣ rḥwayej-nni mi zi ntayem. Yeɛni, ya imma tusi-d meqtula, yisi-tt-id ḥedd inḍer-itt-ini, ya imma sahwan, niɣ ddewwex, niɣ texḍer ddin, yuqeɛ-as ca n ḥaǧa, tuḍa. Yeɛni, wa liḥtimal. Liḥtimal wis tnayen ḍɛif s waṭas, walakin liḥtimal amezwaru yemken ad yiri murejjeḥ aṭas. Mec umi nniɣ, qqaren-asen iwdan, qa ssida wa qa manit, qa ixeddem ɣa mmi-s, kada, kada, qa rebda tmenɣan, ijj n ɛemmi ɣa ssuq, inna-s beɛd-as i mmi, mejjit ad ixdem, teqqar-as tɛekes i mmi, kada, yemken ari din ca n ṣṣdeɛ jar-asen. Ntaqlen ǧadarmiya ɣa ssida wa qa manit, raḥen ɣas iwdan qbel, nnan-as qa ssiyed, qa tamɣart-nni n uḥenǧar-nni ɣa k-ixeddmen, qa wa qa manit, qa yemmut yemma-s, ruḥ ad tɛezzi. Inna-s la, ǧa tɛezzix nec, mi ǧari dik isikten-nni, nec ixeddem ɣari mmi-s, txeṭṭa-s xdunni netta. Muhim, marka-nni iwdan iǧan iqseḥ, ad t-neḥseb am ccɣel itsemma d ijj n bnadem d lbarani. Wa yeǧi mmi-s n lminṭaqa-nni, wenni iɛeddu ad ixdem, ad ig rkuri-nnes, ad yessenjeḥ rbayem-nnes d lmacya-nnes. Ṣafi. Beɛd ɛla rasi u ceqqef. Ntaqel ɣar ljadarmiya. Nnan-as: Sidi, ma tessent? Inna-c wah. Nnan-as: Maɛlic, nesteɛjar cek temɣart-a taqamanit, yeɛni di lḥayat-nnes umi ǧa tedda. Inna-c wah. Inna-c tmenḍa xemmi-s, teqqar-as wa kis-xeddem ca kada, nec ixeddem kidi sanawat, innum, issen ssaɛb-is, netta k-iṭṭfen kulci. Xezzax ma mi tugi tejja ki yexdem. U ma yesma tekka qect tqaṭaɛ deg ubrid. Di leswaq, ɣa xdij n ssuq usbuɛi, teswaq dranta, tra mmi-s mara zi mara, cad rxkidas, itṛewwaḥ, iteswaq-as. Wa ssix a sidi ma yeẓra xaf i tmenḍa. Ǧadarmiya ggin-as lmeḥḍer i ssida waqamanit, ṭelqen-as ad iju ḥedd ixdem ccer-nnes, nnan-as niyaba lɛamma tɛekket-as, mara ncan ḥajet ad t-nɛaqeb ad nesteqsa. Duren-d ta nuqṭa ṣṣifr. Aḥenjir-a waqamanit amcum-nni ixdem nniyt waha. Wa yessin ad ijaweb, wa yessin ad yessiwer. Inna-c yemma nec teffeɣ, wa ssneɣ mi s tekka. Ruḥeɣ-d di ssuq-nni wenni, sexxaɣ-d xeẓreɣ-d da wa t-ufiɣ. Kumaṣan stecfan iwdan ammu, yeɛni jemɛen-d lmeɛlumat x iwdan. Ǧadarmiya wwḍen ɣar ijj n tteḥqiq ggin-t. Ican lmeɛlumat muhimma. Lmeɛlumat-a tina rubbama x-ɛawnent di tteḥqiq ɣar zdat. Min qqarent lmeɛlumat-a? Qqarent belli lla ssida wa mi ɣa ixeddem uḥenjir-a waqamayt, qa ixeddem ɣar-s sanawat, seg umi ǧa iǧa d ameẓyan. Din ijj n lqissa ɣariba wa ɛajiba tjemmeɛ jar waryaz-a d mmi-s-a. Ǧi isteɣlla-t g ict tmesract. Min yeɛni ḥaja mi di t-isteɣlla? Qqaren iwdan, ɛla ḥsab laqwal n iwdan. Ssida waqamanit, ǧa iqqar-as i uḥenjir-a mi d ǧǧan nniyat, qqim xdem ɣari, cek qa ijj n insan ṣaliḥ, u twaɛdeɣ-c ca cuc x-yeǧǧi, ḥmi ɣa temɣart tzewjed. Ssida wa ǧa ɣas tnayen n yessi-s. Ict n tameẓyant, di lqedd-nnes n waqamanit, qqar-as ḥmi ɣa temɣart, ad temɣar nettat, qa cek umi ɣa tzewj x taḥenjirt-a. Fa min ǧa itegg lmujrim waqamanit? Isteɣlla-t, itɣima ixeddem, iqqar-as muhim, yuca-as ijj n lkuri teṭṭes dayes. Nharat iwecca, nharat iwecca, yessi-s, yeǧǧit-nni tameqqrant-nni n raqd n waqamanit, teɣra, tenjeḥ, tegga lmusteqbel-nnes, texdem, teṭṭaref x ijj n ssiyed, tewwi-t. Neɣ mi tzewwej-t-nni, mci s-inna, inna-s iwa ṣafi, qa ruxa ad ntezwej, in ca Llah cuc x-tenneɣni wis tnayen. Fa yeqqim ɛawed tani nefs laqwal. Yallah, yallah, yallah. Netta neccin ssida tara-s mi xef i nessawar, min itegg? Iteṭṭes di lkuri. Iteṭṭes dini ddwab, dini ifunasen. Ɣas dini ict tbit ict ammu, itnxemmar dayes dini. Min itɛja? Itɛja annahu ṣafi, teqqel Merakkeciya, yeɛni tamɣart, kada, lmusteqbel, baba-s n lmecruɛ, kada, kada. Nni tameẓyant-nni ɛawed tani, teɣra, yallah, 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 tewweḍ ɣar ijj n l'âge, ɣar ijj n lɛumar n wussan-nnes, tegga lmusteqbel-nnes, tewya ijj nneɣni ɛawed tani. Yuca itmerc g ijj n ssiyed nneɣni, la ɛalaqa g min ixeddem uxeddam-a ɣas aḥemmar-a waqamanit, tsemma arebbaɛ-nni, aḥemmar-nni xsem ma tmec ma texsem. Ig tinni, ig iwdan umi ticc yeǧǧi-s. Iwdan umi ticc yeǧǧi-s, lmustawa nneɣni, ɣrin, wwḍen, mteqqfin, ɣasen tinɛacin, ɣasen igra. Fa nnan-as ǧadarmiya, yeɛni, mci ucin lmeḥḍer, ucin-asen tiwdan, jjwar-nsen, kada. Nnan-as qa, tsemma manaya, lqissa meɛrufa di ddcar. Umi ɣa mec n tnayen-nni, qqar-as a cuc x-yeǧǧi-s u tcemma, qa qect g ijj n ddcar nneɣni. Qect g ijj n ddcar nneɣni, iwwi-as-d ijj n teswiɛt, ijj n ssida, yessemres di teswiɛt amya, inna-as a qec yeǧǧi-s u tcemma. Qa tayɣa tawiyad, testamer di lxedmet-nnec, kada, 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 kada. Wenni meskin, x nniyet-nnes. Nzuq ǧǧan iwdan am waytma. Ǧǧan iwdan. Dayes nniyet amya, yemken yettsemma cway n leɛqer naqes, wa yetḥellil, cway d nniyet, cway d tibburi, lmuhim xelṭet, uca tseqqam bnadem, même ixef umi ssawareɣ. Ad txayel mamu annahu, amacnaw ibuhariyen imsaknaten, inẓar qa tenɣax da di Kruna, qa tenɣax da di Gmucan, mani ma, di tmuɛa-nneɣ. Teftu ǧbud abuhari. Walakin d abuhari. Kici yessiwer, kici ibedd, kici yeḍḥec, walakin netta wa ɣas wun lqudra-nni bac ad yessen ḥaja i t-iḍarren d ḥaja i t-ineffɛen. D wa d awar iǧǧan ixeṣṣ ad t-nini. Fa nnan-ac ita wiyas-d ijj n teswiɛt, li'anna manaya, wa ǧǧu ɛawed ɣ umi t-tḥajit wa, li'anna ccahada n iwdan, men beɛd ad taken waḥmi ana weḍ ttaḥqiq ɣar ijj n umcan-nni, ad net'akked s wawal-a belli llan ican. Nnan-as a wti pobri, Nnan-ac itawi-as-d ijj n teswiɛt, yeɛni, mec as qqaren, tecmet, ura min teɛna tenni ur awi-t-id umwessix mayes di ca n journal ura mayes, issemmar-as, iqqar-as qaqec qaqec, iwi-as-d ijj n ssida taṣebḥant فائقة الجمال. Fa netta wa meskin, itadef ɣar Kuri-nni, iteṭṭes ǧiret, itaɛjab annahu uqec di tmeɣra, iḥezzem, costume, ddeqqa lmerrakciya, yemma-s-nni x uɣezzi-s, tjerred, kada, kada, kada. Ujadarmi umi sen ɣa yaweḍ wawar-a, sserseqen ca ɣar ca, yemma-s-nni temmut, ssida waǧi isteɣla da isegga, imɣar, mec umi nniɣ iweḍ 30 sna, ikumasi iteffeɣ-as cwiya n ccib x uɣezzi-s, kada. Yeɛni wa iggi ijj n ḥajet di lḥayat-nnes. Walakin mant lɛalaqa n lmewt n yemma-s ag manaya mi xef netɛawad? Li'annahu din lqiṣṣa deg wejh xta xta. Fa min yuqɛen, jadarmiya umi ɣa afen lmewḍuɛ aya, ɛrin-d bab n Kuri-nni d firma-nni, arẓmen kis ttaḥqiq. Nnan-as a wetti, wwḍent-aɣ-d ca n lmeɛlumat belli illa annahu ssida waqa ma yeǧǧi ixeddem ɣak. Nessen annahu ixeddem ɣak, inna-as wa, nessiwel x manaya sabiqan, di lmeḥḍer aqdim. Walakin qa wwḍent-aɣ-d ca n lmeɛlumat annahu ǧi twaɛedt-as tuc di ǧǧic. Wa inna-as wa rux min d-iwin ca ɣar ca, rux aqa netḥeqqeq di lqaḍiya n yemma-s, nec wa lɛalaqa g lmut n yemma-s, wa nix wa yemma-s. Nnan-as walakin narzu ntakked s tmesract-a, ma nican, ma ǧi bu nican. Da qa ma itban firma-nni igg ijj n lɣalaṭ. Igg ijj n lɣalaṭ, inna-t-id s yires-nnes. Li'anna ggin-as lmuwajaha. Nnan-as, li'anna jadarmiya sseqsan-t aḥenjir, nnan-as a wetti ma ǧa tarzud xas tmerced x ssida ma iwaɛed ca tuced. Inna-as wah, ḥeqqen s wawar-nni. Inna-as, nnan-as ma ǧa yarzu yuc ǧǧi-s tamezwarut, inna-as wah. Inna-as zid min yuqɛen, inna-as qa yuc-id temrec i wis tnayen. Amenni kadalik, inna-as qa rux a ǧa trajiɣ ijj n ǧǧi-s n uma-s, učma-s, ɛafwan. Qa yessemray teswiɛt-nnes, tbarek Llah deg-m, acnaw taṛumect, ɣas ccɛur d awraɣ, kada. Tmenniɣ ɛawed in ca Llah. Jadarmiya umi nqabar-nni ag waya uya, nnan-as qa ǧa twaɛedt s zzawaj. Netta inna ḥiyya ǧi finna-s, wa, ǧi, inna-yi a yuc ǧǧi-s učma-s. Inna daɣ netta igga lɣalaṭ n umenni. Mec igga lɣalaṭ i igga. Inna-as i wa rux a saɛadet ccaf, ljudan, lmuhim ini kis dinni di lmeḥḍer-nni, wac twaram nec di lmaqam-inu, s lmacaɛir-inu, s wac x-yeǧǧi waqa mayt. Manaya wa yeǧǧi. Ma yemkenc nec ad ḥeccex x bnadem, ma s-iniɣ ata wa yeǧǧi. Wa iteṭṭes ɣari di Lkuri, ktar zi 25 sna, rux ama 26, ma kda ǧa ɛad iǧǧa d ameẓyan umi ɣas iraḥ. Nhar-a, a t-isiɣ nec, a t-ggex d aryaz n yeǧǧi. Wa, wa, wac i tga sami, wa, ssida wa rux itwara mezzat umammu, di lḥala-ya a t-isiɣ nec a t-ggex d aryaz n yeǧǧi. Iteṭṭes ɣari di Lkuri. Fa ssid-nni qibar-nnes, di lleḥḍa-nni tenni, igga ijj n listifaqa. Ifaq di leɛqel-nnes. Inna-as i wa ccaf, umi nniɣ ijj n ḥajet. Waqa netta i d ay-innan nɣ tamɣart-nni. Nɣ yemma-c. Mara tarzud a cuc x-yeǧǧi nican, qa muɛayad ta yeqqimen waha, mara tarzud a cuc, yeɛni, yeǧǧi s učma, ixeṣṣ-ac a tenɣed yemma-c-nni. Jadarmiya yusmeḍ-asen leɛjeb deg ufus. Inni wid iḥḍaren teggen lmeḥḍer. Ssida waqa manit, inɣa yemma-s. X tmaziɣt taqamanit, i s-inna waqa manit. Wa ma yemkenc manaya. Mustaḥil. Ɛezren wenneɣni, ssufɣen-t ɣar barra, jjin-t g ijj lbiru, bdan kis ttaḥqiq i wenni. Nnan-as, min teqqaḍ di tmaziɣt, wac manaya nican? Inna-ac wa, manaya nican. Mec i s-teggid? Inna-ac netta innan marra min ɣa teggid, a min ggix, a min ggix. Min teggid? Inna-ac, nɛni ǧa d ssuq, yuc-iyi ca n tenɛacin, inna-yi ɣak awweḥ, raḥ awi-yas tinɛacin-a, raḥ sexxar zi tḥanut, awweḥ ɣa ččaɣ s niɛmir, arzux yemma-c kada kada, walakin cqa nec ǧa usiɣ-d iḍ-nnes. Usiɣ-d iḍ-nnes, tameddit, udfeɣ wa yi-iẓri ḥedd. Iwa mec i s-teggid? Iwa nɛam a sidi, ṭṭfeɣ-d tacembuct, jjiɣ-tt armi teṭṭes di haddest, ggiɣ-as-tt x yiri, jifeɣ-tt. Mayemmi manaya? Ɛla ḥsab awar-nni i s-inna netta. Inna-as qa mara wa teggid, wa ki tkemmer di manaya, wa c-ticcex yeǧǧi s učma, ɛla ḥsab laqwal n wudan i ǧa qqaren ɛawed tani, qqaren-ac qa ssid-nni ḥmi ǧa s-igga ca n ṣṣeḥwa. Wa firma-nni ḥmi ǧa s-igga ca n ṣṣeḥwa. Yemma-s tenha teqqar-as wa ɣas tiḥca wa k-isxeddem ca, netta mayemmi yeǧǧa ɣas iffeɣ dinni. Fallahu aɛlam, rubbama ad yiri waqa ma ca n ssabab. Maɛa lɛilm, yeɛni, manaya neccin ka imselman, nessen annahu iwdan tṣeḥḥan aya uya, teggen ay ḥaja i waya uya. Lqaḍiya-ya neccin a tt-nejj x ugezdit, walakin a nkemmel di tteḥqiq-nnex, tẓarem min yuqɛen. Inna-c, irseq dayes. Inna-s lla, ixeṣṣ-ac yemma-c, ixeṣṣ tḍebbaḍ, tsetḥid zeg ubrid, mara ɛad zud akki tɛiced, a c-iqqim manaya, qa yeǧǧi zud ccmat, tawiyed, kada, kada, kada. Inna-s i yemma-c-nni a yi-tbeɛɛed, raḥ ḍebbaɛ xas nɣit. Iraḥ waqamani-tt s ijj n ddenb aɛarid, inna-c yudef ɣar tmeddit-nni, igga-s acembuct n yemma-s, ijif-it. Igis-it, inna-c u itɛawad-asen, li'anna manaya aytma ḥmum itɛawad, xama-s ur tiqa yemken manaya zi lxayal wala. أقسم لكم إلا قصة حقيقية. فالقصة aytma واقعية, bac tsemma wa as-neqqar bu lla xa neqqar da tiḥuja-nni. Qissa tetwaɛawed x yisem n rmexzen, xedmen dayes, u iwdan-a marra nessen-iten, confiance annahu xedmen di rmexzen. Fa ma yemkenc ad isin lmisṭara ad sxarqen amni wa, li'anna ra nitni ɣasen iwdan tebbaɛen-ten, xedmen qbel di rmexzen, yeɛni fa ma yemkenc ad inin ijj lmisṭara wa teǧǧi. Aḥmi txzarem di lqaḍiya, fi tsunum ni xanǧina teqqim ḥas testeɣrabem di lqaḍiya. Lqaḍiya tban tsemma s tini manaya wa yeǧǧi. Walakin ssid-a wa igga إعادة تمثيل الجريمة, mci s-igga yenɣa yemma-s. والعياذ بالله. Iḥmeḍ-as tacembuct-nni, tamɣart teǧǧa di ssebɛinat. Inna-c umi t-ɣa ineɣ. Nnan-as mi zi tet'ekkded annahu illa temmut? Fa tessent, yeɛni, lkarita. Inna-c umi ɣa tewweḍ ayamni, qqim tbarraḥ xas, inna-s qqim tbarraḥ xas, tbarraḥ xas, ssnex illa temmut. Yis-it, inḍer-it uganu-nni, yessemras wenneɣni lxuṭṭa, mci umi nniɣ issekk-it di ssuq-nni, yaɛawed ɣa ččar, as-niɛmir zeɛma ḥmi k-tbarraḥ yarzu x yemma-s, ssnin iɛeṭṭas cway, inna-s i wa ssemnaɛ tegged, ḥmi c-ɣa inin iwdan ruḥ diklari, ruḥ diklari ra ccek, ruḥ diklari i rmexzen belli illa annahu yemma-c temmut. Umi t-id-sgeɛden ssini zeg uganu-nni, ikumasa yettru, ɛla ḥsab min d as-inna netta i lxuṭṭa. Walakin, شاءت الأقدار أنه nɛum i sen-ggin lmuwajaha i rmexzen, بناء x ttesriḥat-nni n wcin iwdan, u inna-s maca s ucxi yeǧǧi waqama yeṭṭes ɣa di rkuri. Dini yetsemma aḥmi tukti s useqqir ifaq-d. Iga ṭarf annahu, yeɛni, قصة غريبة, الأحداث-nnes وعجيبة aytma. Ssid-a wa ggin-as lmaḥaḍir-nnes الرسمية, الدرك الملكي, yeɛni الضابطة القضائية, ssenni iɛdu ɣa قاضي التحقيق, قاضي الجلسات, yeɛni ɣa lmeḥkama, ssenni itwaḥkem di lqaḍiya taqamanit s ijj lmudda n cceḥbes, اللي هي 30 سنة. U yeɛni, ntwara ɛad qell ɛad annahu tneɣḍ yemma-c s ṭṭariqa-ya taqamanit. Ssid, twiḍ ɛad nniya, twiḍ ɛad abuhari, semma temc ma texsem. Lmuhim aytma, lqaḍiya da yettakkaḍ, tmennix in ca Allah ara yestafdem zzayes. Tmennix in ca Allah ad tiri d ijj n ddars marra iwdan, la siyama di lḥeqq n lwalidin, الله يسمح لنا من الوالدين. Fa d mani aytma suytma, nemsagaɛ in ca Allah i ca ḥact nneɣni, سلام الله عليكم جميعا.